Сӗнтӗрвӑрринчи ҫыранлӑха хӑтлӑх кӳрессипе малалла ӗҫлӗҫ. Вырӑнти пуҫлӑхсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршыв грантне тивӗҫнӗ проекта хулара пӗлтӗр вӑхӑтлӑ та тӗплӗ пурнӑҫланӑ. Анчах уйӑрнӑ укҫа палӑртнӑ мӗнпур ӗҫе тума ҫитеймен. Калӑпӑшлӑ юсав хулан историллӗ пайне Атӑл ҫыранлӑхӗпе ҫывӑхри икӗ урама пырса тивнӗ. Пурӑнмалли хӑтлӑ майсем тӑвассипе Сӗнтӗрвӑрри 2020-мӗш ҫулта Раҫҫей конкурсӗнче мала тухнӑ. Веков связующая нить проекта хӑй вӑхӑтӗнче чиновниксемпе архитекторсем тата хула ҫыннисем анлӑ сӳтсе явнӑ. Ҫуран киленсе ҫӳремелли вырӑна пӗлтӗр федераци, республика тата вырӑнти бюджетсен шучӗпе хӑтлӑлатнӑ. Ӑна тирпейлесе ҫӗнетме 55 миллион тенкӗ кайнӑ. Проектпа вара халӑх йышлӑ пулакан лаптӑка ҫӗнӗ сӑн кӗртме 90 миллион кирлӗ. Халӗ кунта ҫӗнӗ тротуар плиткисем сарнӑ, сценӑпа пӗчӗк кӳлепесем вырнаҫтарнӑ, ҫырана ҫирӗплетсе пӗр енне ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Хула тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Сыройкин каланӑ тӑрӑх, калӑпӑшлӑ юсава контрактпа килӗшӳллӗн раштавӑн юлашки кунӗсенче вӗҫленӗ. Сӑмах май, стройматериалсем хакланнине пӑхмасӑр кунта 5 миллион тенке яхӑн перекетлеме пултарнӑ. Ҫак укҫана республика тавӑрса парсан муниципалитетра малтан палӑртнӑ, анчах сметӑна кӗртмен ӗҫсене тума палӑртаҫҫӗ. Вӗсене пурнӑҫламасан юсав вӗҫленмен пек курӑнать, тет вырӑнти пуҫлӑх. Вӑраха кайнӑ теме ҫук, мӗншӗн тесен кунта виҫӗ контракт пулчӗ. Юлашки контракт 19 ноябрьте выляса илнӗ, вӗҫленчӗ вӑл 25 декабрьте. Объектсене йӑлт срокра вовремя сдавать турӑмӑр. Ну вот кунта пилӗк ҫул гаранти. Вӑрҫӑра пулса вилнӗ ҫынсен памятникӗ ӗҫлесе пӗтереймерӗмӗр. Унта юлчӗ вӑл сметана кӗменччӗ. Унтан инвалидсем валли пандуссем тумалла, вӗсем юлчӗҫ ӗҫсем пирӗн. Унтан ЗАГСа кӗмелле лестница туса пӗтереймерӗмӗр. Вӗсем тоже сметӑра ҫукчӗ. Халӗ ҫав эпир экономилӗн тунӑ 5 миллионтан пирӗн те республика тепӗр ҫул укҫине куҫарса паратпӑр терӗ. Ҫав ҫав укҫисемпе эпир туса пӗтересшӗн. Ҫавӑнпа пӗрлех ҫыранлӑха юсанӑ чухне рабочисем тӗлӗнтермӗш тупнӑ. Культура керменӗн путвалӗнче ӗлӗк вӑл купса ҫурчӗ пулнӑ, йӑтӑнса аннӑ пӳлӗм асӑрханӑ. Ҫӗр-ҫӗр ҫул каялла кунта хӑйне евӗр холодильник пулма пултарнӑ. Нӳхрепре апат-ҫимӗҫ упранӑ. Халӗ ӑна та юсаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Игорь Ульянов.